Nokbe Longjon along adon mekar atum, non ladak Dudu Colony, Khan Bosti pun la Nagaland ahoi dui ahoi along lahai ami atum ba Muslim atum ba ona Karbi atum aphan ladak kaheno kaheno akam nangkeklem, lapen latum kedo kethak mane kerung kerek ahin nangkeklemdun kaheno ba jakong langno lahai nangchepaklangdun aputhaksi neli ako non Karbi Anglong Rong Asar Amei 21 nong Borjan a president ahin pen ako ilitum council chari abangphu Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta ako choningri lithotlo, je lason atum aphan abangke la Miya Muslim atum aphan ba Bengali atum aphan punon, ajat punon, lahai atum mane illegal akam nangkeklemdun, aron ri pen akam nangkeklemdun aphuthak lasi nangli non amat la Khan Bosti pen Dudu Colony lapen la border ajeng ke nangli non amat eviction det nangji pusi non neli ahin pen ta nangchoningridunlo. Neli Kara Association along 21 nong Borjan along Kara Association along a president ahin pen ta akun Team Karbi Anglong atum aphan ta council chari atum, CM pen danglok, CM, EM, MP, MLA atum aphan ta, kethe keding atum aphan ta, Team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen choningrilo. Lasi non amat nangtum prapjin pen la border ajeng abang laso nangtum eviction paprapjin nangji pusi neli ahin pen nangchoningri-iklo. Lasi nanglitum la neli kaningje alam nanglitum ardi enra nanglitum kepaprapjin aphan ladak kedo kethak Karbi arong group kasonsi meji aphan, kasonsi thekji aphan mo arji keding ilitum ilongri kedo chedo thipji ajakong nangtum council pen Team Karbi Anglong ta neli rapduntha ba neli rapvek nangji pusi neli ahin pen nangtum aphan, Team Karbi Anglong aphan, council chari atum aphan, CM ahoi pen aphan nangtum aphan ansose neli ahin pen kardom pensi nangtum aphan jan choningrilo, nangtum ardi pi pen la non laso border ajeng eviction ji aphansi nangtum paprapjin pen neli klempitha ba neli klempipo pu ansi neli ke ning kachethelo. Kardom. Ta nelitum chingvai long nangji, nelitum kachingvaiji ajakong do. Ladak chechok chetheng ba henjen pusita nelitum chingvai chingsaiji aron do. Mane arloso pen alam kipunon, chechok chetheng punon, kangni kangkrang punon, ma chonghu chonghi punon, ma ajat punon ta nelitum kachingvai detji ajakong do. Nelitum aphan chingvai pin pen latum police aphan case ini mane hiri puma kitin tap pen, kejong tap pen kenepon pu laso alamthe si neli ahin pen ta lason ke mo aphi klem longle ba klem nangne pusi neli ahin pen kachoningridunlo. Nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahoi pensi neli head branch pen hadak Central Secretary atum hukum si neli pini ladak 21 nong Borjan along Karbi Anglong Rong Asar Amei a president ahin pen ta neli nangtum aphan than pachinidunlo. Lasi neli pini apen ke ako nangtum media bitung along ta neli choningridun ke nangtum, nelitum Karbi Anglong an sita nanglitum kepachethang klupji aphan la nangtum pini vang pensi nangbor-idunlo. Neli ahin pen ta nangtum aphan suri suri akardom pilo. Lasi aji je amar 21 nong Borjan, 21 nong Borjan jitu Nagaland border area, jitu amar Nokbe Longjon buli ekta Bapuram Terang eta GB, ami head branch council ba head branch তৰফৰ পৰা তাক ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা হৈছে। কিন্তু আজি কোনো মানে বুজি নোপোৱাকে, কোনো সন্দেহ আমি বুজি নোপোৱাকে তেখেতক মানে মাৰধৰ কৰি কোৰ্টত মানে জেল লক আপ দিয়াটো আমি ভাবা তেন্তে এইটো কানুনটো মানে কিবা হেৰি হৈছে, বেয়া হৈছে বুলি আমি এই 21 নং বৰজান কাৰ্বি আংলং ৰঙাচাৰ আমাৰ এই কাৰা এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা, মানে প্ৰেচিডেণ্ট তৰফৰ পৰা আমি এই কাম কৰাটো বেয়া হৈছে বুলি আমি কিবা তেখেতক আমি কোৱা হৈছে। তেনেকুৱা কামটো কেতিয়াও কৰিব নালাগে। আমি কাৰ্বি আংলং ৰঙাচাৰ আমাৰ যিটো হৈছে আমাৰ বস্তিৰ ভিতৰতে যিটো হাই কাজিয়া, যিটো ভাল কাম বেয়া কাম কৰিলেও আমি GB Karbi Anglong ৰঙাচাৰ আমাৰ তৰফৰ পৰা মিলামিলি হ'ব বা ইয়াতে যি মিটিং পাতিব বা যি হ'ব, ইয়াতে কিবা ফাচলা হ'ব বা নহ'ব, এইটো আমি কৰাৰ পাছতেহে আমি আপোনালোকে পুলিচ বা যিকোনো দায়িত্ব আপোনালোকে ল'ব পাৰে বা হেৰি নিব পাৰে। মাৰধৰ কৰি হ'লেও আপোনালোকে জেল লক আপ কিবা এটা কৰিব পাৰে, কিন্তু আমি বস্তিৰ ভিতৰতে যিটো আমি আলাপ আলোচনা নকৰাৰ আগতে আপোনালোকে তেখেত তেনেকুৱা কাম কৰাটো বেয়া হৈছে বুলি আমি 21 নং বৰজান কাৰ্বি আংলং ৰঙাচাৰ আমাৰ GB Association পৰা প্ৰেচিডেণ্ট আমি তৰফৰ পৰা ভৱিষ্যতে তেনেকুৱা কামটো কৰিব নালাগে বুলি আমি প্ৰেচিডেণ্ট তৰফৰ পৰা কোৱা হৈছে বা অনুৰোধ কৰা হৈছে। যদি আপোনালোকে যি কিবা এটা সন্দেহ পাইছে ক'লে আমি GB আছে, GB কে আপোনালোকে জনাব লাগিছিলে। আমি কাৰা এছ'চিয়েশ্যন এইটো GB যিটো আছে, আমি যিটো ৰাইট আছে, পাৱাৰ আছে, এই চব পাৱাৰটো আমি ইউজ কৰিব লাগিছিল, দিব লাগিছিলে। আপোনালোকে নুসুধা নোপোচাকে আপোনালোকে পুলিচ বা CRP লৈ কেনে আপোনালোকে মাৰধৰ কৰি লকআপতে ভৰা বা মাৰপিট ধৰি কেনে লোৱাটো ভুল হৈছে বুলি আমি 21 নং বৰজান প্ৰেচিডেণ্ট তৰফৰ পৰা আপোনালোকে জনাইছে। ভৱিষ্যতে এনেকুৱা কামটো কৰিব নালাগে বুলি আমি প্ৰেচিডেণ্ট তৰফৰ পৰা আপোনালোকে অনুৰোধ জনাইছে। নমস্কাৰ।